pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Oras sa bugos nga Pilipinas, 1:56 p.m. Mapingakulop sa aton nga tanan, adiyan aton mga balita sa yana nga pangurason. Bago nga doktor sa DOH, Doctors to the Barrios Program, formal nga gindeploy sa Santa Margarita. Pamatiyan tan detalye matikang kan Suzette Pretensio. Radyo Pilipinas Report. Dako nga kalipay ngan pagpasalamat ang igin pahayag sa munisipyo sa Santa Margarita, Samar sa seremonyal nga pagpirma sa Memorandum of Agreement o MOA sabot nga sa Department of Health, Doctors to the Barrios Program ngan local government unit para sa deployment sa dugang nga doktor sa bungto. Formal nga ginwelcome sa LGU ang nirabago nga physician nga si Dr. Fitzgerald Castillo nga igin talaga pinaagi sa Doctors to the Barrios o DTTB program sa Department of Health. Ang pagabot ni Dr. Castillo magpapakusog pa sa paningkamot sa munisipyo nga maghatag sa accessible, di kalidad nga responsive nga serbisyo panlawas para sa nga tanan nga magsuhungnon. Nagpasalamat naman si Vice Mayor Soledad de Loraya kan Doktora Exoperia Sabalbarino, Regional Director sa DOH, tungod sa paghatag sa Santa Margarita sa usa nga kinahanglanon nga DTTB physician. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretensio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog. Alcohol ban sa minor de edad ginpaparigon sa munisipyo San Catarman. Pamatiyan tan detalye sa pagbalik ni Suzette Pretensio. Radyo Pilipinas Report. Igin paparigon sa local health board sa Bungto San Catarman ang mas istrikto nga pagpatuman sa alcohol ban para sa mga minor de edad. Subay sa Municipal Health Office, padayon ang pagdamo san kabataan nga nagkukonsumo san makaharubog nga irimnon. Nagreresulta ini sa mga aksidente sa kalsada, problema sa pamatasan, ngan paghitaas san peligro sa non-communicable diseases, sugad san sakit sa kasing-kasing, atay diabetes ngan cancer. Suportado naman ni Mayor Diane Rosales ang paghimo san lokal nga ordinansa nga magmamanage san pagbaligya, pagpalit ngan pag-inom san alcohol san mga minor de edad sa mga tindahan, pampubliko nga lugar ngan mga aktibidad. Sa ilarom san prosesyon, papatawan san multangan iba pa nga sirot ang magtatalapas sa balaod. Iginduduso ni Presiding Officer Councilor Neresa Daclag ang pagpasa sa ordinansa sa Sangguniang Bayan agud masiguro ang istrikto nga implementasyon sa nasyonal nga balaod kontra pag-inom sa alkohol sa kabataan. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretensio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog. Inang kabugusan sa aton mga balita sa yana nga pangurason. Padayon gihapon kamo nga mamati sa DYOG, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog para sa news updates. Masunod ng programa Huwag Trabaho, kaupod si Jamie Quinto. Ako si Charmaine Perito Balvas para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong